ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯣꯛ ꯁꯚꯥ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ 2024 ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯚꯣꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯆꯥꯏꯖ ꯑꯗꯨ ꯑꯦꯛꯁꯔꯁꯥꯏꯖ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯁꯇꯦꯜ ꯕꯦꯂꯣꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯁꯇꯦꯜ ꯕꯦꯂꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯁꯀꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯚꯣꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯊꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯤꯇꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯐꯤꯜ ꯑꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯪꯉꯤꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯄꯤꯔꯒ ꯐꯤꯜ ꯑꯞ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯁꯇꯦꯜ ꯕꯦꯂꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯁꯀꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯇꯔꯅꯤꯡ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯃꯥꯒꯤ constituency ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯁꯀꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯊꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯐꯪꯉꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯁꯇꯦꯜ ꯕꯦꯂꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯚꯤꯖꯨꯋꯦꯜ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯎꯟꯠ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁ꯭ꯂꯥꯏꯗ ꯑꯁꯤ who are eligible for postal ballot ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯡꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ postal ballot ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯄꯣꯏꯟꯠ ꯑꯁꯤꯅ postal ballot ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯣꯂꯣ ꯇꯧꯒꯗꯧꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯞ ꯑꯗꯨꯅꯤ how to apply for postal ballot ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯏꯝꯂꯥꯏꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯤꯖꯔꯛꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯂꯥꯏꯗꯁꯤꯗ ꯗꯤꯇꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯠꯆꯔꯛꯀꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯣꯛ ꯁꯚꯥ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ postal ballot ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯏꯔꯤꯕ ꯀꯦꯇꯦꯒꯣꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ eligible ꯑꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ postal ballotꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯝꯕꯔ 1ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯔꯚꯤꯁ ꯚꯣꯇꯔꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯔꯝ ꯐꯣꯔꯁꯦꯁꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡ ꯄꯦꯔꯥꯃꯤꯂꯤꯇꯔꯤ ꯐꯣꯔꯁꯦꯁꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯣꯌꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ constituency ꯍꯣꯝ constituencyꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯔꯚꯤꯁ ꯚꯣꯇꯔꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯀꯦꯇꯦꯒꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ postal ballotꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯝꯕꯔ 2ꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ absentee voters ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ individuals unable to vote in person due to reasons like work commitment, illness, and disability. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ disability ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯚꯣꯠ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯐꯤꯖꯤꯀꯦꯂꯤ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ postal ballotꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯀꯦꯇꯦꯒꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ electors on election duty ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ government officials ꯑꯩꯈꯣꯏ polling staffsꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ polling station ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ polling stationꯗ ꯇꯥꯕ duty election duty ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ postal ballot ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯏ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯑꯁꯤꯅ electors under preventive detention ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯁꯇꯗꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯨ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯅꯤꯡꯉꯒꯗꯤ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯆꯠꯄ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ postal ballot ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯊꯥꯗꯕꯤꯌꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕ ꯀꯦꯇꯦꯒꯣꯔꯤꯅꯤ essential services covering polling day activities ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ media person authorization ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯃꯤꯁꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ essential serviceꯗ involve ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ metros, railways, health care ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ polling stationꯗ ꯆꯠꯄ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ postal ballot ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯥ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯏ
aduna postal ballot asi matau karamna sizinaba hogani haiba matamda postal ballot asibu sizinaraga vote thadanlingli ba khogi voter singna masa masa gi constituency adugi RO haibadi returning officer dagi moigi office dagi form ama lawba darka tai form adugi maming 12D haina kawi form du lawraga fazana mensilaga kari maramgi chatpa ngamdribano haibagi maram adusu pibiraga matam chana khogi mensilaba form adu RO gi office da yahonbiu matang asida aina haijaningbadi aigi video asida kari numitagi form lawbu yai aduga kari numit fawbada form thajingadobno haibadi issue of application date aduga last date of submission of form gi adugi detail di yaujadre adu interested over voter singna khogi respective RO singdagi haiba timeline sing asisu lawbiu haina request tawjari handaki Lok Sabha gi 2024 gi election asida khogi hanasu haijakre khogi physically vote thadaba mak chatpa ngamdragasu khogi yam inclusive oiba khogi participation ama fangnabagi damakta khoina sarkarna pibiriba provision asi haibadi postal ballot asi sizinnabiyu maximum sizinnabiyu aduga video asi na kanagumba kharabu vote thadaningba adubu chatpa ngamdabagi leiragadi sigu paw asi pibiyu aduga aroibada aina haijaningbadi sida piriba information asina loire haiba natte sina final ni haiba natte adubu sigumba khara asi provision asi lei aina haijabani detail di khogi hairiba masa masa gi constituency asi adugi ROG office tagi lobiraga hojimuk lobiraga vote loidri fawbagi counting fawbagi mamangda hojiki ballot paper asi yahongadabani maram aduna detail gi damakta kari kari applicable oi kari kari che changdaga tai haibadu khogi postal ballot asi successfully sizinaba yanabagi damakta adom adomna isa isa gi constituency adugi ROG office kudakta tana biu haina haijage happy voting 2024 jai hind